Uus mahalaadimist TSV on väga hea, et on pandud igale CMR-ile täpselt järjekorra numbrid peale. Mukku lähed ja võtad, ei ole mingit eksimist. Otsi koht üles ja pane maha ja nii ta läheb. Paberi ära kõik. Tuha korda, see on hea olla endal. Ära lubama ja täita. Täna mis kuupäev meil on? Kuues. Nii, ära luba. Nii. Põhimõtteliselt me oleme enam-vähem stardivalmis. Need asjad siin kokku. See jääb siia. Ta on need paberid siit jalust ära, et endal oleks hea olla autos. See läheb ära vasse. Need asjad paneme siit ära. Prantsusmaal on meil see lõppunkt, aga hakkasime tööle ja täna tahaks jõuda kuidagi Poola. Et siis homme hommiku vara, Poolas nii vara kui saab edasi, et saaks selle varem seisma ja esmaspäeva hommik hästi vara minema, et jõuaks veel tööpäeva jooksul jõuaks Saksamaal esimese koha maha panna. Et ega siin musitada ei ole aega, tuleb sõita nii palju kui torust tuleb. Kähkub kiirelt ja korralikult. Sa ju tegelikult ise pidevalt ei sõida rekkaga ja sul on selle auto omanik nii-öelda. Jah, pank on tegelikult. Pank usaldas mulle selle auto suure raha eest. Aga ei sõida jah igapäev ja nüüd ongi, siin Poolas ehitatakse igal pool. Nüüd tuleb natuke teist rada tõenäoliselt minna, kus ma senini käinud olen. Et praegu ise ka dilemma ees, et navid ja asjad ei tea täpselt seda rada, aga me lähme nüüd leiutame siis. Sõike endal ka häbi, et ei oska Poolast läbi sõita. Oskan küll, aga vanu teid mööd, aga nad kurjamid on sinna midagi uut teid. No reeglin on teada, kuhu riiki sa lähed ja ammu. Ma TSV-ga olen nüüd 13 aastat teinud koos, sõidan TSV-ga. Ja reeglin on ikka teada, ekspediitor ütleb sulle, et kas on siis Hispaaniasse või noh, mu autot käivad Hispaania ja Tsehhi vahetsen. Et üks auto, mis käib Tsehhit ja kaks autot, mis käivad Hispaaniat praegu. Ja siis on, et ekspediitor ütleb, nüüd on sõike värk, et kas kolmapäev või neljapäev või reede või laupäev või millal siis vaja minna on, siis stardime, kui koorem koos on ja reeglin on see sihtpunkt teada ikka kuhu sa lähed, et see päris töökäigus ei selgu. Aga palju asju on küll niimoodi, et hommiku võtab paperid ja siis ma saan teada, et kus kohas ma kõik need asjad maha pean panema. Ja praegu meil ei ole üks ots, et me sõidame sinna Lõuna-Prantsusmaale välja ja seal kallame tühjaks ennast, et meil on vist mingi hunnikohti teha. Meil on vaja panna kuus kohta maha, et hakkame Saksamaas pihta ja siis lähme niimoodi ribau radapidi sinna Lyoni välja Prantsusmaale. Et seal siis tõenäoliselt selgub, et mis siis tagasi. Ma arvan, et see selgub juba enne, sest kõik on teadlikud, et see auto läheb ja enam-vähem on teada ka millal ma sinna jõuan, et siis juba organiseeritakse jooksult tagasi koore. Või siis on juhtunud ka seda, et võtame sealt koorma peale ja lähme Hispaaniasse edasi, mille vastu ei oleks mul mitte midagi. Mida rohkem sõita saab, seda kasulikku mul on. Ja see passima ei pea. Kuidas seda sõitmisega on? Ega seda lõpmatuseni ei saa teha. Seal on mingid tunnid, mis sa pead sõitma ja siis on mingid puhkusajad. Jah, siin tuleb päris näpuga täpselt järge ajada selle pärast. Et muidu hakatakse raha kotis seda järge ajama. Et sõidame oma päevased ajad täis, 9 tundi täis ja siis tuleb 9 tundi pausi. Ja kolm korda saan 9 tundi pausi teha ja siis peab 11 tundi tegema. Ja siis 7. päev on 24 tundi. See on selline pikk jutt, seda oleks targem raamatust lugeda. Et ma ei ole kõige targem rääkija selle kohaga. Nii ta läheb. Aga mõnus, sõita on hea. Eriti meeldib mul endal, meeldib sõita siis, kui on talv ja õues tuiskab ja möllab. Ja sa oled tee särgis ja tehnika on korras ja autos on soe ja rehvid on head. Ja lihtsalt sõidad ja vaatad. Ja veel kõige mõnus on seda vaadata, kui keegi külmetab kuskil bussi jaamas, veab karva mütsi lõual kokku. Sa oled tee särgiga sõidad mõnus. See on hea tunne. Esimene teel, esimene kohasõit.
jälg on siit üle haljas olemas. Tere, Enne! Rait olen. Kuule, räägi, sa oled sealt Körlitsa piirist viimasel ajal oled olla tuld. Aga praegu, eks ju, kui ma lähen, siis jääb ta vasakud kätt mulle, eks ju, saad paani pealt. Ma pole nii kaua sõidus käinud, nüüd ma ajan, kui ma mõtlen nende kiirteede peale, siis mul läheb ühe piiri ja teise piiri kiirteed sassi, kui ma mõtlen. Kuule, aga selge, kui ma kuskil Nutu Võru ümber suu tuleb, siis ma helistan sulle. Tai, aitäh. Kõik selge. Mitte midagi keerulist ei ole, tead, Wroclaw, see on linn, suur linn. Suur linn, meie jaoks hästi suur linn. Sealt sõidad paremalt ümber ja lihtne. Esimest korda läksin Ungarisse, siis ka keegi joonistas mulle mingi teekonna maha ja ütles, et kui esimene suur rist tuleb, keera kohe vasakule. Ma jõudsin sinna Budapest ja minu jaoks esimene rist oligi nii suur, et panin vasakule ja siis ma olin nii eksinud, et nüüdse mul on auto ukse kinni ja lähen kuidagi mingit moodi koju. Ja see oli mu esimene reis, kui ma rekkaga siin sõitnud ja siis mul oli ka... Siis oli ka juhin, oli nii jahe, et ma võtsin, ma karjun appi ja helistan emale juba seal. Aga julge peale, kui on puul võitju. Ja kuskil ma sõitsin veel mingist viadukti pealt alla, arvasin, et oot, sinna peangi minema. Ja siis kui viadukti pealt alla olin, siis nägin, et olid sellised rauad ees, et rekkaga sinna alla ei saanud. Aga siis mu nina oli juba neljarealise raja pealt sinna tõkke puude poole ja siis õnneks seal tagapool oli voor, et see jäi seisma. Siis pain keset Budapesti rekka kui naljas ala, et saaks oma ratta tagasi või teise poole minema. Tagur pidi sealt ei oleks mitte kunagi mitte kuhugi saanud. Hakkame Leetu jõudma. Leedus on teemaks. See on siis nüüd Eestis tulles. Läti on ilma teemaksuta ja Leedus on teemaks ja edaspidi kõik riigid on teemaksuta. Või teemaksuga. Igas riigis peame teemaksu ostma. Aga Eestis on selline kiht, et kõik sõidavad, kuidas tahavad, keegi teemaksu ei maksa. Aga meie ise eestlased maksame raske veoki maksu, nii et silm on märg. Ma arustan see üle kohtuma. Aga nüüd jah, tuleb järjest kõik riigid. Leedu on veel, kus tuleb osta käsitsis ja teemaks ülejäänud riigid on juba aparaadiga läheb nii, et sa ei saagi muud, kui lihtsalt loetakse taskust raha maa, kui rekkaga sõidad. Teemaks lunastatud. Hinnaks on 37 litti, mis ei ole üldse odav. Ja iga päeva kohta peab see olemas olema, kui siit läbi sõidad. Aga tüütu värk võiks rahulikult edas sõita, aga sellega teeme niimoodi, et pärast selle aknaküljes kätte saab. Natuke prahiga kokku, muidu ei saa seda aknaküljes kätte. Päiksega kleebib nii kinni, et jube. Nii, see on siis 24 tundi. Oleme pileti lunastanud Leetu. Tulid eesveelt ekspediitorit sõnu, et ühesõnaga võin minna seda vanateed mööda, mis mulle ja paljudele autode juhtidele meeldib, sest seal ei ole keerutamist, seal toiub kütet kokku ja ajavõit on mingi 2-3 tundi. Et see on väga hea, väga hea. Aga nüüd tuli kohe selline teine sõnum, et sõida kõrval teid mööda. Saksamaal väga ei anna sõita kõrval teid mööda. Aga vahet ei ole. Väga hea. Ja lähme sealt, kus soojab kütet kokku ja võidab aega, et see on väga hea. Seda kiiremini ma tõenäoliselt jõuan esmaspäeva esimese koha maha panna. Igat pidi hea. Tere, Kalju Anu! Tere, Jeesike! Kuule, sul on peale Rabikala tulk maad, mii peale kurve on miilitsa Anu. Seal kedi näi põllu ääres, seal oli ka liikuv. Jah, et õpetav läinds välja ja tulebki sulle vahetusjuhiks. Jah, ma arvan, et Heinz peale seda prantsuse reisi enam ei istu tükk aega, et põlvili on söögi laua ära. Mercedes pole kellegi auto aina. Mercedes on hea auto, väikse keha lihtsalt on natuke püdel selle istme jaoks. Kuule, neid võmme oli muidu seal vee, et ja ketta kutsu oli ka. Ei, mul peaks nagu korras kõik olema, et pole mitu puudu tööd teinud. No jah, ma ei tea, suks jääb vahele jää.
Jaa, kuule kaot ära, okei. Meie esimene sõidupäev hakkab nüüd läbi saama. Meil on veel Varssavisse tegelikult oma jagu maad, aga kuna meil otseselt kiiret ei ole, sest homme me peame jõudma vist Saksa piiri äärde, aga sellest me räägime juba lähemalt, sest minu teada homme vist ei saa sinna või raita ämmutud, sest homme ei saa Saksamaale, aga eks ta ise räägib. Ühesõnaga mina olen istunud nüüd esimest korda elus siin rekka kõrvalvingi peal ja olgu olenevata sellest, et raita ütles, et siin ei ole võimalik tõenäoliselt väga pikka aega mugavalt istuda, ei kurda. Mul ei ole vaja hoida ei rooli käes ega mingisuguseid pedaale siin sõkkuda ja ma saan võtta need sellised suvalisi asendid, nagu mulle just paras jagu sobib. Aga väsimus hakkab küll sisse pugema. Ja nüüd me keerame siia tee äärde kuskile ära mingisse sellisesse rekkapeatusesse ja siis teeme oma kodu valmis ja kuna laupäev õhtu, siis arvatavasti lähme võtame ühe väikse õlle ja naudime tekinud olukorda ja esimese sõidupäeva lõppu. Nüüd arvestasime küttekulu, et Eesti, Läti ja Leedu saime 28,9 ja ei sõid ka täis põhjagaasiga. Tuul oli suht kõva, aga koormat meil ei ole sellest midagi siin 10 tonni vist. Aga vaatame, mis nüüd Poola lõpus see küttekulu tuleb. Et sõidutempo on täpselt sama, et 88 km tunnis ja seal, kus annab sõita. Et vaatame, mis see küttekulu siis Poola lõpus tuleb. Ise julgen pakkuda, et 32. Siin on mõtlegi see jama ka, et iga natuke sadakat on mingi linn üks. On küll, jah. Sest aegselt läbi minna. Juurta kokku. Rahu. Poola keeles räägitakse aina muinasjuttu praegu. Hommikul peame ümber jutustama. See on kuhketuva. Mis buss? Kõik. Ette poole. Siuke laisk mõnus end, et ega siis lina ja teki kotti on vaja vahetada, ega siis ma ise ei vaheta, katsusin autos vahetada. Ma pean teki koju, lasen naisel vahetada. Ja nüüd ei ole nais kaasas, nüüd ma pean ise endal pesa kuduma siia. Ei saa ikka ilma nende naisteta. Minu äiju on seal üleval. Jaa. Sina oled ülesse nari peale. Üleval on soe alati. Kõik see soe, mis alt tuleb, see tuleb üles. Ja nii kui mulle meeldib, alati midagi Siberist ja vanadest eestlastest. Raamat. Ei halastust, ei armu. Okupandi salapäevikud. Siuke tore raamat. Kõik, minul on valmis. Jah, minu voodi tuleb. Lähed sinna. Aha. Sul on ikkagi võrdle nüüd. Vaata. Mul on ikka oluliselt laiem mooli. No nii palju. No näed, siit maalt on minu voodisid. No. See on täitsa hea plaan. Mida? See on hea plaan. Mis asi? Et sa üleval magada. Ja siis õllele. Ja siis õllele. Teeme viisakalt kaks õlut ja tuttu. Äratus on mis küll. Kell 6 saame sõitma hakata, ma ei tea kaua sul võtab aega, minul poole tunnis piisab. Pool 6 hommiku. Nii on. Eesti ära järgi. Näeme. Mina muidugi võtsin kaasa jälle magamiskoti. Sõpärast, et kui Raitla saab asjad kodus ära pakkida, siis minul ei pakki keegi kodus asju. Väljardud mina ise. Ja magamiskotiga lihtne ka pole mingite linade ja asjadega mässamist. Ronid sisse, ronid välja, kogu lugu. Ja padjaks võtsin siis hea matka padja kaasa ja pühendusega. Nii et minu uni siin heas suures voodis tuleb täna täiesti võrratu. Ja ma vist ei pea seda kola enam kokku ka pakkima, sest õhtul tõstame või hommikul tõstame selle voodise üles. Korras on ju? Just, kõik kolasad üles proovid. Kuule, aga see on tip-top. Teemeks.
Kui ma Ventsi voodit vaatan, siis tuleb selline kadedus ohub peale, sest ma pean siia voodi alla kuugi sahtlisse ronima. No aga tule hiljem, saad suurema voodi. Jah, et nüüd siis lähme välja. Nii on, kõllele! Kell on nüüd 5:30. Ärksime üles, täiesti edukalt. Tõgimine 5:30 läbi 9 minutit, et me oleme nüüd 9 minutiga saanud ennast üles ja ampapesu vormi on, nüüd lõmbesime ambad ära. Ja siis teeme kiire vist kohvi ja tee ja kütume edasi, Saksa piiri poole. Väga huvitav ja väga kiht oli siin magada, polnud mingid probleemi rekkas vagamisega. Öösel oli muidugi suur torm ja vihma sadas nii tugevasti, et mõndas, et see kabiin läheb katki ja puhus ja kõigutas seda kabiini. Ja siis mõtlesin, et ma filmin seda vahepeal, aga ma seda ülevalt ei ulatanud siit armatuuri pealt seda kaamerat kätte saama, nii et see jääb teil kahjuks kuulmata. Aga noh. Tore värk, seal on paari peal on selline kirje, et 24 tundi on lahti, aga uksad on lukkus ja toolid on tagurpidi laua peal. Nüüd läheb siis see, kuidas see on, manuaal pesemiseks ja tee tegemiseks, et aga saame hakkama. Ma olen harjunud sellega. Siin on isegi lihtsam kui ja pidin hakkama talve tripist rehtima, aga jätan maha. Aga siis peseme siin ja käibki, nii see elu tegelikult käibki. Pead olema alati valmis. Jääd kuugi virma väravas ootama, istud seal kuskil metsa vahel, pole sul kuskil pesta, aga midagi teha. Mingid variandid peavad olema. Üldiselt suvi oleks nad väljas, kas selle söögi teha. See on selline tässi, see peaks laulma hakkama, sest oi jumal, mis siin mida ei ole, on nuga, millega lõigate ja üldiselt on siin autos kõik riistad olemas, aga keegi teised sõidavad selle autoga ka ja siis ma ei tea, kus on asjad on. Ma arvan, et see on olemas kuskil. Hommikune kohvi. Ja üks võileib ja hakkab päev pihta. Lõunakelle supp ja toitum peab korralikult. Milleks on rekkameestel kõigil kõht vähe punnis? Istud ja sööd ja ei tee ju suurt midagi. Punnis kõhtu saab tagas hoida ainult mitte söömisega, sest sporti nii ei viitsi teha sinu tee ääres. Aga sööma peab, tüükott püsti ei seisa.